Guilty de Thierry Caspar. Je sais que tu les as tués. Inutile de nier. Tu te croyais à l'abri avec ton avocat hors de prix? Alors la belle justice de notre pays ne peut rien faire contre toi? Tu parles. C'est tout juste s'il ne te considère pas comme une victime. Bande de lâches. Heureusement, je suis là. Je ne suis pas un de ces bureaucrates au sang glacé. Tu vas voir comment je vais régler nos comptes. Il sort un revolver. Alors, quel effet ça fait de se sentir soudain vulnérable à la merci de n'importe quel inconscient, petit salaud? Tu ne dis rien? Tu as perdu ta langue? En quoi serais-tu donc meilleur pour me juger, pour décider de ma peine? Je te regarde, et ce que je vois est creux, vide. Tu ne vaux pas mieux que moi. Je ne peux pas me défendre devant toi. La moindre parole me rabaisserait encore. Tu as raison, y a rien à dire. Tu vois, je n'aurais jamais cru en arriver là. Je ne suis pas quelqu'un de violent. J'ai toujours considéré que la loi du talion était une belle connerie. Une putain de belle connerie, oui. Et aujourd'hui, à cause de toi, c'est tout ce qu'il me reste. Tu vas connaître le seul sort qu'on devrait réserver aux assassins. Oh, je sais, tu vas me répéter que ce n'était qu'un accident. Mais je ne suis pas comme tous les autres, moi. Je ne suis pas dupe. Un homicide, un accident. Tout ça dépend de la définition, sale con. De toute façon, il faut trouver un coupable, ça soulage. On s'imagine que ça empêchera que ça recommence. Tu es encore plus stupide que je ne le pensais si tu crois que le mal sera muselé pour autant. Le monde est comme ça, en équilibre. Les uns après les autres ont fini tous par basculer. Il ouvre un tiroir et en sort une bouteille de whisky. Tu avais bu. Tu t'es saoulé. Et ce n'était pas la première fois, n'est-ce pas? Mais qu'est-ce que tu avais donc dans la tête? Tu n'as pas vu tous ces spots atroces sur les méfaits de l'alcool? À quoi ça sert d'infliger ce matraquage à tout le monde, si les seuls concernés ont le cerveau trop embué pour percuter? Il dévisse le bouchon, le nargue avec les effluves parfumés, puis avale quelques gorgées directement au goulot. Voilà pourquoi. Contre certaines choses, on n'est pas de taille à lutter. On peut nous blâmer, nous traiter de déficients. La vérité, c'est qu'on est né comme ça, avec cette faiblesse. La vie n'est facile pour personne, alors chacun encaisse les coups avec ses propres moyens. Même les plus mauvais, même les plus risqués. Il jette à la bouteille un regard enflé de haine et la balance violemment dans un coin de la pièce. Tu veux savoir le pire? Elle attendait un enfant. Mon enfant. Tu les as tués tous les deux. Est-ce que tu te rends compte de ce que tu as fait? Est-ce que tu commences à prendre conscience des conséquences de ton irresponsabilité? Tu sais très bien tout ça. Tu as mon visage juste devant toi. Il porte les stigmates de mes remords. Il est ravagé par la douleur. Mes traits sont creusés par la rage impuissante. Ma peau est desséchée par le flot continu de mes larmes. Inutile de remuer le couteau dans la plaie. Pourrais-tu seulement comprendre qu'il arrive un moment où il faut choisir entre l'apnée morbide et la tentative d'un nouveau souffle? Tu croyais que tu pourrais refaire ta vie? Comme ça? En toute impunité? Espèce de vermine, ça fait un moment que j'aurais dû te faire la peau. J'aurais pu. J'étais toujours près de toi. Tu as bien dû sentir ma présence. Mais j'attendais, tu vois. J'attendais un signe. Peut-être que j'arriverai à surmonter ça. Peut-être que j'arriverai à te pardonner. Que dans ce gouffre sans fond, il y aurait une lueur d'espoir. Une échappatoire. Alors j'ai patienté. Je t'ai accordé du temps. Mais ça n'a rien changé. Plus rien ne change maintenant. Le temps n'existe plus. C'est toujours la même chape de plomb sur la poitrine, la même inertie pesante, l'effort douloureux à chaque geste. Et quand j'ouvre les yeux, c'est toujours le même voile terne qui obscurcit ma vision. Il sort une photo, une jeune femme blonde, souriante, très belle. Et il a fallu que ce soit là, à ce moment précis. Putain de destin, elle est morte sur le coup. Le bébé, lui, n'a pas survécu plus de 10 minutes. Mais toi, oh toi, le conducteur sous emprise, tu t'en es sorti sans aucun dommage. À peine une égratignure, quelques ecchymoses, quasiment aucune trace.
Je n'ai pas eu de chance vraiment. Je revois la scène sans arrêt dans ma tête. C'est plus fort que moi. Son visage me hante. C'est un vrai supplice. Je donnerai tout ce que j'ai pour revenir en arrière. Survivre à ça était la pire chose qui pouvait m'arriver après une telle catastrophe. J'aurais dû y rester. J'aurais vraiment voulu y rester. Il pointe la photo avec le revolver. Elle s'appelait Estelle. Mais tu le sais, bien sûr. Tu sais tout d'elle. En particulier comme elle a souffert. Tu as fait du mal. Beaucoup de mal. Je l'aimais. Tu comprends? Elle était tout pour moi. En la tuant, c'est ton propre arrêt de mort que tu as signé. Je l'aimais, Estelle. Elle était si pure, si douce. Je ne savais peut-être pas très bien le montrer, mais il faut me croire. Elle était comme un soleil pour moi. Je n'ai jamais souhaité ce qui s'est passé, j'ai déconné. Je l'admets, j'ai vraiment perdu le contrôle. Elle venait de sentir les premières contractions. Tu as insisté pour la conduire toi-même à l'hôpital, mon Dieu. Si j'avais pu savoir ce qui les attendait, maintenant je suis la dernière personne capable de laver l'affront qui leur a été fait. Il pointe le canon de son arme sur son front et exerce une forte pression. Tu n'es qu'un chien. Tu es un danger pour tes pères. Tu dois crever. Je ne suis qu'un chien. Et encore, je ne mérite pas la comparaison. Je ne suis qu'une merde. Un cafard tout au plus. Putain, même un cafard ne serait pas aussi néfaste que moi. Ce que j'ai fait est impardonnable. Il déplace l'arme contre sa tempe d'une main tremblante. Parle-moi maintenant, sauve ta vie. Donne-moi une raison, une seule petite raison de te laisser t'en sortir. À quoi bon? Tu as raison. Je ne mérite pas de vivre. Finissons-en. Il regarde une dernière fois dans le miroir, sa figure livide et décomposée, s'observe un instant pointant son revolver contre son propre crâne, puis il ferme lentement les paupières, tandis qu'il presse la détente.